laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi radiya al-islam lilmu'minina dinan wa nasaba al-adillata ala sihhatihi wa bayyanahu tabyina wa gharasa at-tawhid fi nufusihim fa athmarat bi ikhlasihi fununa wa a'anahum ala ta'atihi hidayatan min wa kafa bi rabbika hadiyan wa mu'ina. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin alladhi arsalahu Allahu rahmatan lil alamin fasharaha bihi as-sudura wa anara bihi al-uqul wa fataha bihi a'yunan umyan wa adhanan summan wa quluban ghulfa sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ghurril mayamin wa ala kulli man sara ala nahjihi wa ihtada bihadihi واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد عباد الله، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة قائلا لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد هذه المقدمة الوجيزة بمعونة الله جل وعلا، فهذه الجلسة جلسة متضمنة لمذاكرة حول بعض مفاهيم يجب أن تصحح، ونسأل الله عز وجل أن يرزقنا الفقه في الدين، وأن يرزقنا الإخلاص في القول والعمل في السر والعلانية، وأن يرزقنا حسن الخاتمة، وأن يجيرنا جميعا من سوء الخاتمة، إنه جل وعلا ولينا ومولانا، نعم المولى ونعم النصير. فإن عنوان هذه الجلسة سيدور حول خطورة القول في دين الله بغير علم، ونسأل الله تعالى التوفيق والسداد والمعونة، وبه نستعين، ومن بغيره استعان لا يعان. أن يتي جل وعلا تاوتك كانكو وني ولا ركادو دينا وننجل ببن دينا o fempipiiji hollayɗi kaaɗo diina ko kanka tun woni goonga. O ɓoori malal e kala nokku o watti ɗum e nder kaaɗo diina. kala ɗaɓɓuɗo malal harawana e islam o ɗaɓɓingal malal o perdaygal malal ngal o ɗaɓɓata. Allahu jalla wa ala o waɗi kala ko wiyete alfawza wal falaha wan najata o waɗi ɗum fi hadha ad-din. kala ko wiyete daɗal e malal e keɓal o soomi ɗum e nder kaaɗo diina. kala ɗaɓɓuɗo ɗum e ko wana kaaɗo diina haray ko perdi o ɓeydoto. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ɓe makayno enen hari ko en yimɓe majjuɓe ganda hay fus joomi men andini en teddiniri en diina islam. si en yehi ha en faalama ɗaɓɓitirde teddungal ko wana islam, joomi men ɓeydata en siwana jasere. ten toro Allah subhanahu wa ta'ala yo arkison yondinorgol teddungal islam ngal. haray nde ɗo jonde ɓaawo oɗo muqaddima raɓɓinɗinaɗo, aray ko ɗe gandi hande ko wowɗen wadde e oɗo silsila mo jogiɗen, silsila ta'dimillahi jalla wa ala. en ɗettino wasailu ta'dimillahi ta'ala. yontere hande ɗettuɗen gooto e ko sori e sengole makko hanude ɗen ɗettude hande gila ɗimmo on yahen yeeso. kono min baabi qawlil qa'ili, immorde tippugol konngol wi owo la tuqaddim muhimman alal aham wala tudayi muhimman. wata ɗettu ko himmi fawa e dow ko ɓuri himmude, wata yeebu kadi ko himmi kon sabu ko ɓuri himmude kon. moɓindirɗi fof. la tudayi muhimman, la tuqaddim muhimman alal aham. ta ɗettu ko himmi fawa e dow ko ɓuri himmude. ko ɓuri himmude kon wata yeebine kadi ko himmi kon. moɓindirɗi. ɗum wiyete fiqhul awlawiyat, etagol faama ko honɗi hana ardinede. haray tawɗen hande bi munasaba nde ɗo jonde en yiltu ɗum ɗon ko waɗi hada fo on ko etagol en ha anden Allah subhanahu wa ta'ala no hana andirede no.
waawen heɓude hulugol mo no haana hulirede non waawen rewgol mo rewiren mo no haana rewirede non jon non e nder muɗum si tawi koko wiyete ŋappitande fokkitani diina islamu kan julɗo ko kanko halfino kaɗo diina haray hino waɗɗi lisaman e dow julɗo nde o henjanta kaɗo diina ka o gonɗini ɗen andi Abubakr Siddiq radiyallahu anhu ñande yawmu ridda ɓe wowluno konngol hanugol wonde landal kala julɗo ila an taquma sa'a o lando ngol ɗon konngol hoore makko kanko julɗo on ñande wo ñande e nokku wo nokku si ɗum ɗon timmi o eɓɓita ko jaabo ngal ɗo landal honno woni ngal landal nde Banu Hanifa sendidiri bayna salah wa zakah woɓɓe maɓɓe suɓi sendidiri bayna hayati nabi wa wafatihi fil iman woɓɓe ni nelaɗon men gonɗinayɓe si ɓe wuuri ɓayɓe feƴƴini joni men gonɗintaɓe woɓɓe maɓɓe inni men juulay men jonna zakka si nelaɗo no wuuri ɓayɓe feƴƴini joni men juulay kono men jonnata zakka ɗum ɗo fof ko ridda Abubakr Siddiq wi kala sendidirɗo hakkunde julde e zakka ka islam mi haɓaymo ha o tumbidira ɗi ko adi joomi men sendidirali ɗi ka jantagol on sayi sahabaɓe goo faami hewta ton hana haɓudeɓe madama ko subuha ɓe jogi subuha on no wawi hara ɓe wawa accede ɗon ha ɓe faamine ɓe yewti Abubakir ha kono o ronki jaɓude faamu maɓɓe ngu buy e maɓɓe kadi ronki yawde jaɓude faamu makko ngu e nder muɗum Umar ibn al-Khattab jeeya e hooreɓe arɓe jooɗo di Abubakr Siddiq radiyallahu anhu ɓe yewti wonni ya Ababakrin kayfa tuqatilu qawman yuqimuna as-salah ko honno haɓirta yimɓe julɓe wonɓe juulude te hiɗa andi nelaɗon alayhi salatu wassalam ɓe maaki en fof ɗen andi ɗi ɓe maaki umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna muhammadan rasulullah wa yuqimu as-salah wa yu'tu az-zakah Umar ibn al-Khattab ɓayri yewti ɗum Abubakir wi ko non woniri kontin hadis on ɗon tigiri min kadi ko on woni dalilam wa yuqimu as-salah wa yu'tu az-zakah fa idha fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqil islam ɓayri Umar hewtiɗo Abubakir wi fama haqqul islam ya Umar illa bi haqqil islam ma haqqul islam o wi az-zakah o inni idan man farraqa bayna as-salati waz-zakah la uqatilannahu hatta yu'addiyaha on say Umar ibn al-Khattab jaka ko gonga manani haben be aw on say walamma sharaha Allahu sadra Umar ba'da hadha wa bayyanahu lin-nas thumma sharaha Allahu qulubal jami' lil mas'ala on say fofotti be fuddi habude ahla ridda on say Umar ibn al-Khattab ɓayri yewti ɗum Abubakir landino mo landal ngal falden addude ngal o wi ya Umar wi nam o wi ayanqusu din wa ana hayyun hada huwa su'al o wi sikkuɗa nelaɗo on wuuray diina no timmi ɓe feƴƴina ɓe acca diina no timmi diina kan ɗuyto hara millan wuuri ɗum waɗata addin hana ɗuytade hiɗa wuuri hombo an kala wonɗo e julɓe ɓen kala wonɗo ko landal makko ni ene diina ɗuyto to hara miɗo wuuri no hani ka hana idan diina hanama ɗuytorde an hiɗa wuuri ɓay si ɗuytori heddi ɓen a hana jaɓude no hanuma ɗuytorde an haraɗa wuuri si ɗuytori heddi ɓen a hana jaɓude ene Abubakir wiɗa a yanqusu din wa ana hayyun hada kana fi nafsihi aw fi nnasi hari ko yimɓe ɓe na e makko de ka o wi sikkuɗa diina kan ɗuytoray yimɓe ɓen hara miɗo wuuri mi acca ɗon o woye awa tanƴiniɗa min diina an kan ɗuytoraylam miɗo wuuri min baabi awla e joni sa ronki noon timminde hay ko makon ko honno yehiranta ɗuytuɗo
ayahay a yahantamo sa memmini ko ɗoytiri ko mo andintindema ko ɗoytuɗa kon deƴƴon o fof faqidu shay la yu'tihi haray ndeɗo jonde ko faala ɗen koye ngal ɗo landal diina islam en yewtino ɗo nde ñanden karamo koɓɓen ɓe wi'i kala ka diina bona e mu'um ko gotol e laawi ɗiɗi tum ala tammo ko imma hara ko nawnare nawnuɗo nawnare wiyetende nawnare shubha bimana su'ul fahmi anillahi wa rasulihi faamu ɓoyliɗo ga e joomi men ko yewtata e ko nelaɗo yewtata ma ɗum maradu shahawa ma ɗum hara ko nawnuɗo nawnare faale mu'um yiɗuɗo jokkugol beleɗe mum e piiji aduna ɗi ɓeeɗo noon ɗiɗo ko ɓuri hoyfude lorra mum ka islam ko faalaɗo bonnude hara bone makko on ko e bange tuuyoji ɗin wona e bange faamuji ɗi andi neɗɗo so tawi kaka tuuyo o woni majjirde haray himo andi ɗum koko accete fii kala mo wadde kono si tawi kaka faamu o woni majjirde haray himo felliti ɗum koko tabitete e mum hay simo majji en faamude ko ɗum si tawi en haana jooɗaade diina joomi meɗen kan ŋappite ma ka ɗuyte imma min baabi shahawa aw min baabi ashubha ronken darade wallito ɗum hada dawrun wajibul muslim ko waɗi joomi men nelitata nelaaɗo ar sahabajo artitataɗo ka ko hombo accira ka diina ha darngal daro ko julɗo kala fewndiɗo ɓe wi addinul islami wajibu kulli muslimin diina islam ko daande no waɗɗi e daande kala julɗo gonɗinɗo diina kan renugol ka wallitoka kono ɗen andi ɓe wi neɗɗo bonnay ka faala moƴƴinde si tawi noon o bonni ka faala moƴƴinde ko yo yiltane naayo o itte ka golle si tawi noon neɗɗo on ko faalaɗo bonnude on ɗon koyo pottine kono faalaɗo moƴƴinde si o bonnori e moƴƴingol ngol koyo o yiltane gollal ngal o moƴƴintinane ngal ha ngal moƴƴa joni noon e ɗum woodi siɓɓe nelduɓen ɗo yewtere siɓɓe wonɓe wadde fatuwaji sertuɗi ɗi tawata ko fatuwaji njani moolanaɗi ɗi tawata en suusata tuumude faandunde wonɓe wowlude ɗum ɓen ko faandunde bonde ɓe jogii ko waɗi faandunde ko joomi men heerori ɗum e wonɗo wadde on faandunde ko wonɗo wadde on e joomi mum tun andi la tadakhula lil insani fi iradati nnas neɗɗo ala haqqe naatugol e faandunde bani adam ko huunde kaari o faandi joomi men hewtinama ton ko huunde kaari o waɗi ko ɗum jonnaɗa nahnu qawmun nahkumu bizahir ko feeñi yaasi kon ñaaweten wallahu yatawalla bisara'ir ko joomi men andi ko immini waɗuɓe ɓen kon kaɗen andi ko immini ɓe ko en anda kono noon si neɗɗon kadi nawno kirti kirtinnade eto faandunde nden husnu dhanni natta e wondema o ko wallugol diina faala haysi o falji on say yiltanamo andi sa ɗettiɗo paykumma on dawi ka ngesa a ɗetti keri hun yer makko a jonnimo hiɗa ande o wawata remirde no remirtano kono a accaymo asa yer ko o wawi kon si o tippoyke o ronki arta mawitoɗa yaadon kono a wiyata ɓay a remirta fewndo ɗo no mi remirta non accito hatuma fewndoyoɗa ka mi fewndiɗon so fewndoyke ka fewnduɗa ɗon o gollata ko gollatako ko waɗi o andano ɗum en faami siɓɓe ɓen ɓe memmini masalaji landeteɗi jaabe jani ɗi tawata hiɗi wawi bonnude ka islam ko yawata ko moƴƴintinade moƴƴa noon kono hara kadi sa yii no ɓe yewtirta noon ma anani yewtereji ɗin a taway ko hooliɓe ko woni wowlude kon koko selli hara hulitugol fuy ala ɗum adday moƴƴingol sikke
joni noon taylande ɗen no hooti e fii cergal no hooti e fii qabdu no hooti e itbaq no hooti e musique no hooti e piiji ɗuuɗuɗi liɓa kum woosi ɓe fuɗɗike jaabaade a tama e hoore haa ɓe gayna wolude tawa bonnere nden no njanɗi kono wala yasur ɓe annda ko ɗon jogoto ɗe en suusataa wiide ɓe anndi ɓe tey pas ɓe bonnude diina kan huwa muslim hal anta tatasawwar anta ta'ammada li ifsadi din anda waawi tanjinaade hoore ma mi tewto pas mi dawa mi bonna islam kono sa annda a faalaama wolude no waawi bonna jooni noon min baabi annasiha e dammal laaɓugol reedu woni feññinalngol julɓe ɓen umuman e ɗen ɗon toɓɓe ɗe ɓe woni yewtude feññinana ɓe kamɓe kadi hususan toɓɓe ɗen ɓe ɓeyda ɗe dartoyde ɓay ko ɓe waawa ɓe dartude no gasa si ɓe faami kamɓe ɓe yiltorike ɓaawo e majje ɓe feññini no njanɗi ɓuri ko goɗɗo goo fennata ɓe wowla ko faalaako naa gootum few ko ɗum si tawi imam ibnu alqayim aljawziya rahimahullah ɓe windi deftere fii waɗowo fatwa tum mujallade 6 ɓe windi nde ilamul muwaqqi'ina an rabbil alamin ɓe maaki kala faalaaɗo jooɗaade yottinana joomi men diina makko kam lande fii diina kan wowla hunaka shurutun yajibu an tatawaffara fihi no woodi shartiji haanuɗi timmude liman yuridu an yuballiga anillahi wa rasulihi ɗa faala yottinande joomi men diina makko kan ɗa faala yottinande nelaaɗo sunna maɓɓe on awa habbito taw no woodi ko haanuɗa timminde honɗum woni ɗum ɓe maaki al ilmu wassidqu wal amana ɗiɗo tati siɗi tumbaali e jannowo ma wowlowo ma jaabotoɗo landal yo faamu ko o landitoyteɗo ñande dargal yeeso joomi men lima kulta kon wowlanɗa ka diina an a anda andi jaabagol ɗum sattoye neɗɗo no landi o wona aaliman hara mo andi ko woni wowlude ko hara kadi o wona sadiqan o wowla goonga mo andi on e ko woni wowlude ko o wona kadi aminan holniiɗo e ko o woni yottinde ko ɓe wi yo faamu kadi annahu muwaqqi'un an rabbi samawati wal ard ko jolleyde kam mo wonɗa wiwde wi'i ɗum no janɗi joomi men wi'i ka diina makko no selli ma sella ɗum no janɗi moƴƴa ka ɗum no fanɗi ɗum fanɗa ɓe wi kadi yo neɗɗo on andu ko joomi men atti daranade ɗe golle o acciri ɗe noon lontotoɓe mo e majje ɓen fi honɗum joomi men wi'i e suratu nisa wa yastaftunaka fi nisa ay istifta ari wa yastaftunaka hiɓe landoma fi nisa joomi men wi qulillahu yuftikum fihinna idan awwalu man afta huwa allahu jalla wa ala na golle makko ni ko kanko no ari e qur'ana ko ɗuuɗi yas'alunaka anil mahidi qul huwa yas'alunaka madha yunfiquna qul yas'alunaka ani shahri lharami qul ka hada aynul fatwa ɗa joomi men wi'e on nelaaɗo wowlamɓe ɗo joomi men wi'i qulillahu yuftikum kanko woni on jaabaade fihinna wama yutla alaykum fil kitab o wi e aya go yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala idan allahu yufti idan almufti naibun wa muwaqqi'un anillahi azza wa jalla fi dinihi neɗɗo jaabotoɗo lande yo fellitu ko lontiɗo ko wonɗo kadi e yottinande laɓɓinana joomi men ko o faandi kon ɗum ɗon no landi andugol nassuji ɗin
hara andi laaliɗi fahman harfiyan wa min asbabi lguluwi fahmu nususi fahman harfiyan no jeeya ko wonta sabu ha neɗɗo ɓurtina e diina ma o jaasina e diina ɗettugol mo ƴi'e ɗen nassu qur'ana o ma hadis on fira mo firo yuurungu keŋ ko alda e hootugol hay nokku ka yaaji andi shafinama ɗo tafsir tarjama alqur'an fatiha ha naasi ɗa andi ɗum ɗon yonata ko ɗetta ɗon aya qur'ana waɗiramo fatuwa ka li anna fahmaka al an linnususi fahmun harfi ko tarjama halfere nden anduɗa kono ko faanda ko anda ɗum no lurra anda no fotta anda no nuskha anda innama ta'rif tarjama ɓe wino marifatu nas marifatan nassiyatan harfiyatan la yakfi fil ifta ɗum no yonata ɗettugol kadi maku nelaɗo umdatul ahkam jooɗoɗa ɗo finaneɗa hadisi je ɗe firaneɗa anda ko ɗe firti kon hara anda ko fanda e majje kon yonata ko ɗettiraɗe jaaboɗa ko landaɗa hal nafam idan fahmu nususi fahman harfiyan la yakfi fil ifta la bud an takuna mutadalli'an li ma'rifati al ma'ani si ɗum ɗon ala tarday ko ɗum noon wiigol joomi men wi'i nelaɗo on maaki na hino hadis on na hino aya qur'ana on hada la yakfi karamo koɓɓe ɓe wi ko alkitab wa sunna summa alfahmu ala fahmi salafi salih a heɓay aya qur'ana o heɓa maku nelaɗo on o sella yonata habboɗa ha ɓe nelaɗo on ne'unoɓen e ɓen ɓen ne'unoɓen e ɓen ɓen ɗon ne'unoɓen ko honnum ɓen fof faamuno ɓay koye ɓen rewsi hewtuma o aya ma o hadis ka faamu maɓɓe kamɓe ko honno wonirno a diwata faamuji ɓen ɗon ɗin fof firaɗo faama anta fahma nafsik faamu ma ngu wona hisungu anda ko ɓen faamuno ka ɗum no wawi wonde wawata wonde majjuɓe ɓen fop ka julɓe harana ka heferaɓe si ɓe majji tun haray ko ɗo ɓe majjiri ko su'ul fahmi anillahi wa rasuli ko faamu ɓoyliɗo e ko joomi men e ko nelaɗo woni yewtude ko imma ɗetta aya on firanamo hoorema ɗetta hadis on firanamo hoorema famanamo hoorema o majjina ɗuɗuɓe sen darti noon ɗen ɗon golle ɗin fatuwaji ɗon no wona tippinirede noon ayeje ɗen si ɗe addama ɗe wallinama si ɗe firama tun a taway ko fahmun harfi woni firde ɗum imma ko firongo firanano ka duɗal woni firitude ɗum ɗon yonata sa yeeɗo ka duɗal a firanama qur'ana ha gasi a faami ƴiye ɗen ko firi kon yonata a naatay ka defte njane ndaara ko yewta kon karamu ko ma ko walluma ko ha faama ko naatiroya kono ɓe watama hibbande fof ka gasi ko ɗum si tawi ɗum ɗo si faamama no jeeya e ko waɗɗi e dow wowlowo e diina joomi meɗen kan tiiji tati al ilm wassidqu wal amana o wona anduɗo ko wowlata kon o wona gonguɗo e ko wowlata kon o wona holniɗo no o wowlirta non hara o ɓeydata o ɗuytata o wowlata ko anda o wowlata ɓuri ko andi kon ɗo haray moƴƴirimo jonno mahagol e ɗum ɗo joomi men hino hulɓini moƴƴa hutura wowlugol ka diina joomi men hara koye hottagol bone wonɗo e ɗum on no janɗi moƴƴa ha joomi men o wi'i e suratul araf innama harrama rabbi alfawahisha ma dahara minha wa ma batan wal ithma wal bagya bighayri alhaq wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultana wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun
en yii ɗiɗo martabaji waaliɗi imam ibnul qayyim ɓe maaki ko sakkitiɗon ɓuri mawnude ɗi fof ka joomi men bakkato ɓe wi alqawlu ala llahi bi gayri ilmin akbaru min ashirki l akbar ɗum ɗon no jandi ɓuri shirku ko adi shirku ko heɓori ko ɗum kala shirkuɗo qala ala llahi bima lam yaqul so yane shirku ngu kala sincuɗo waɗi biɗa qala ala llahi bima lam yaqul so yani biɗa o aw boneji ɗin fof ko alqawlu ala llahi bi gayri ilmin woni nene majji e baaba majji idan no landi attasabbut waɗugol doy ndaara yilto ndaara ko attiɓe wowlude ɓen tigiri wowli kon joni ɗum ɗon si tabiti joomi men kambi on ɗon kamba julɗo no haani rentade sorude sengole makko ko honnum o rentorto ko angal hawjugol wowlugol si a landama ɗa andi ka woni si laaɓanama habbo ha narta hara eggay tentini enen ko en talabatul ilm hay talaba on en timmali taw lande ɗuɗude sa landama ko ma yaha ɗaɓɓita ha etoɗa kadi egga ko yiiɗa kon landal yana ɗo hara yaali ha hande ka ngal wowla a nanali ngal ɗa wawi tinnade wowla e ngal goɗɗum a susta ɗum haray idan bina an ala haha faala ɗen weeɓitude lande ɓeɗo siɓɓe ɓe ɓe landa ɓe weeɓitiɗe ɓe firi ayeje qur'an firongo tawata a si tawi no woodi attiɗo ɓe firude ɗum haray wanaka karamo koɓe taskaɓe firo muɗum ngo ha firongon no ñanɗi moƴƴa firongon kadi ngo mooɓata yimɓe ngo saakay si goɗɗo jaɓi ɗum wi ko qur'ana on wi'iri noon yo waɗire noon ɗum no wawi yeɓude yimɓe mula ɓe few ko waɗi ɓe wi inna min ana fil garaisi algarisatul jinsiya no jeeya ko ɓuri mawnude ko yimɓe ɓen wawata muññade few ko hooti e bange sonnaɓe ɓen garisa jinsi ɗum mo fijirɗa e ɗum wo mo wawi yeebude fiima few misal neɗɗo garisa hubbul mal haɗatamo o ɗetta jawdi makko wajjiri o okke ka garisa hiɗugol mo ñaamugol haɗata ara tawamo ka makko o hawtida e ñaamete makko o nodde ñaamon ha haaro ma o accane ñaama kono tawsi neɗɗo no wawma yiɗude ha accane ɓengu makko na ko welduɗa e goɗɗo wo kadi so iwtiranima ɗon honto sakkitorton heddiɗi fo ɗo wawi maccude garisa jinsiya ɗum natirɗo ɗon wo hakkunde yimɓe ɓen o bonnay joni noon ɗi fatuwaji ɓeɗo no naati e nden toɓɓere nden no janɗi kono nelaɗon alayhi salatu wassalam hiɓe andirano woni kana yuhassinu lhasan wa yusawibuhu wa yuqabbihu lqabiha wa yuhawwinuhu no jeyano e jikkuji ma kala ko hawrite goonga ɓe darata wowluɗo ɗum o ɓe makay ɗum ko goonga ɓe sellina ɗum ɓe tiiɗina ɗum bi gaddi nadar an qailihi kala ko ɓoyli lundi goonga ɓe hollay ɗum no ɓoyli ɗum feewa ko alda e landagol ko hombo wowli ɗum ene siko ni jogora sikkuɗen hawre ɗuuɗa e hakkunde yimɓe ɓe si tawi noon wi'ama an ɓay ko an si a wowli goonga o wonti fenande ɓay en welda ɓayri an ko an ko wowluɗa kon wonti goonga ɓay ko enen hawti ka wonɗen ene ɗum ɗo no sendore ni goonga e wowluɗo wo ko goonga hayso ko iblisa wowli goonga ko goonga fenande hey wowluɗo nde wo ko fenande kesi kono ɗen andi ɓe wi nelaɗon sallllahu alayhi wa alihi wa sallam joni men arkisinoɓe piiji tati e maɓɓe ɓe arkisa piiji tati e yimɓe ɓen fannima ɗin iwali hakkunde yimɓe ɓen ɓe wallay diina yaha ɓe haɓata ka ɗin ɗon sorti hakkunde maɓɓe wo hay diina maɓɓe kan kamɓe hisata ɓe wi nelaɗon taraka min nafsihi halatan piiji tati
wonki nelaɗo kin iwno e mum few woni arriya waɗugol fiyoyi e maayo nane wonki nelaɗo yarali wal ikthar e waɗangol goɗɗo fiyo waɗi tamɓe jom men wi'i ɓe wala tam nun tastakthir na ɓe haɗama ɗum alamo ɓe waɗanta hara ɓe tanƴinanimo goɗɗum ɓe tanƴine makko goɗɗum on ala wa tarku ma la ya'nihi kala ko ala e laawol maɓɓe a tawata hiɓe naatay ɗum ɓe maki min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi ɗiɗo tati hare gurdan nelaɗo ɗan no selli e majji key mo ari faalama ɓe ñentinde laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana ene kaka dewal tun ka kaka jikkuji tun ka kaka neediji tun ka ko fow ka no haani huɓitude ɗiɗo tati no jeyano e jikkuji ma no jeyano ko ɓe accanno yimɓe ɓen tawta ɓe jaɓata few taraka min annasi salata la yadummu ahada wala yu'atibuhu few wala yatlubu awratahu few woni tati summa la yatakallamu illa fima yarju thawabahu wonela ɓe andirano ka aybingol neɗɗo toɗɗomo aybinam ko bonni konko ñandi o tumbidira fof aybinamo ɗum saaka ɗum yottinay makko ɗum ɗon sino waɗede si dambama e salafiya tuninay tun salafiyagal ngal kono ɗum ɗon jeyaka e salafiya on asla ko waɗi hooreɓe salafu ɓen ko nelaɗo ka ɓe maki ni'ima salafu ana laki ka sahih bukhari ko min woni arano e salafu ɗeɗo mofte kana la yadummu ahadan ɓe andiranoka ñiñugol yimɓe ɓen wala yu'ayyibuhu ɓe aybinta kadi hay e goto wala yatlubu awratahu ɓe ɗaɓɓitanta kadi julɗo awra makko ko yiɗa feeña ɓe feññina ene jokkuɓe ɓen hande no ɗaɓɓitude awraji yimɓe ɓen saaka kaaɓe ala wadde joni ko kamɓe noon jokkayi ɗum na kamɓe dey ɗum ɗon jeyaka e jikkuma asla a taway kadi nelaɗon alayhi salatu wassalam wala yatakallamu illa fima yarju thawabahu kala ka ɓe ɓanni konngol yewtugol haray ɓe andi ɓe ɓay baraji ngol ɗo si ɓe maaka sina ɗum ɓe makata few ɗen ayniri ni si baraji ala de ko waɗi ko landoyteɗa ko naɓorɗa ñande dargal ko baraji karalande goɗɗum ngo ko baraji ma bakkata ɗum haray bina an ala hadihi l muqaddima siɓɓe ɓen yewtere nden ko ni ko ɗum sen hato jinna yewtugol yewtuɓe ɓen ko homɓe la yahummuna innama yahummuna alqawl ko wowla ko ɗum ɗon ɓayno duɗɗi diina kan diina islamu ka julɗo hino waywa fedande kosan ɗen andi kosan fedande nde ka ɓira maraɗo si tawi o ɗetti ɗum joɗɗini e nokku hendu waɗi tuundi immike ukkike nder ton konno ɗan kosan wat jon kosan ɗan watta ɗum siko gootum ukki siko ɗiɗi ukki yer ko ukki wo ko yo hibbu kosan ɗan ka ko yo suɓu tuuni ndi o suɓay tuuni ndi fof o itta nder ton ka on andi tuundi fodda e kosan kano foddi awa kadi tuundi fodda e islam kala ko naada nder ton hara tuuni nayi no waɗɗi neɗɗo on e to ƴawna kun ɗon tuuku waɗa kun to kosan ɗan heddo wonande yarowo ta goto yaridu kosan ɗan e tuuni ndin jon kosan ɗan addano ɗan ko tuunuɗan jomin addali dina tuunuka ka laaɓuka wadde joni noon ɗum no wawi waɗan kosan jon kosan ɗan suɓay tuuɗe ɗen ƴawni accana yaroɓe yarowo yara ko laaɓ jon noon siɓɓe ɓen yo Allah subhanahu wa ta'ala hawtidu en e maɓɓe ɓeydugol faamingol en diina hawtida en e maɓɓe ɓeydugol wakkilangol en daranagol diina haray no jeeya e ko ɓe landa landal ɓurgal janɗude e landal ngal ɓe landa ɓe jaabi woni
fi talaq cergal ɓayɓe landama fi cergal landiɓe ɓe wi usage en ɓe nooti woosi gorko seeriɓey mum ɓe woni ɗon ha edda on timmi ko hombo e ɓe yaata acca oya jaabotoɓɓen ɓe wi'i ko gorko on ɗettata sakuhum munku e kala ko mari ka nder suudu ton ko mari haajoyo mum yaha galle ɗen ko debbo on jeyɗe jooni gila ɗon ɓe yawi ñandi ɗon no ñandi ɓe cokkiti kadi ɓe wi jooni noon usage ko gorko on darnuno galle ɗen addi debbo on honnimo ɗon jooni o serti e makko edda on si timmi ko gorko on haa jooni yaata ko kanko darnuɗo galle ɗen wo haysi ko milliard o darniri galle ɗen ko kanko yaata koye ɗettu saku makko kun o yaha wo kadi ko ɗum allahu on wi'i ka qur'ana mum ɗo hari tuundi ndin okkike kaɓiraɗo kosanɗan tuuniɗo andi ɓayi tun dambama e joomi men dambama e deftere makko nden woni tuundi kadi ɗum ɗo araali ka saria joomi men few ka ɗum ɗo araali o yawi e usage wo jooni noon on ɗon debbo si gorko on ɗetti saku mum ko yalti ka galle mum yehi woosi on debbo ɗon heɓi faalaɗo ɗum jombude on ɗon kadi no waawi mo jombude ara wonta ka galle ɗon ɓe wonda ɗon wo hii ɓay ko debbo on jee galle ɗen mo faala wo o honnay ɗon ɗum ɗo haala gayru mutasawwar haala oɗo wawata dawde rewa ɗe galle ɗo bimbi yiya o debbo ɗo e gorko goo hino jinda ɗo no golla ɗo ko kanko darnuno ɗe wi'e ko islamu wi'iri ni o yiɗa o islamu wiɗo ɗum ka goɗɗo yiɗay ko wolata sifa ɗum toñe no ɓuri ɗum ene taw o townayi ɗum hara o ittali wonki so wakkilaki ko imanu hombo o jogoto ha o gorko naata nder ɗo wona ɗo kañum e o debbo la ilaha illallah wo kadi ko ɗum joomi men wi'i wo faamen alqur'ana o gonga faamen kono yi faamu ɓoyliɗo ko watta kon ka ɓe jangi aya qur'ana o ɓe wi heɗite moƴƴa alqur'ana ko wiyata joomi men wi ya ayyuhan nabiyyu ida tallaqtumu nisaa fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsu liiddata wattaqullaha rabbakum wo heɗe moƴƴa joomi men wi'i la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna illa an yatina bi fahishatin mubayyinatin o wi kadi heɗite moƴƴa joomi men wi wa tilka hududullahi yaltingolɓe no harmi ngoɗo firo tanƴiniɗen gila nelaɗo nela firuɗo qur'ana hara konngol makko no taska firiralni qur'an fiw ɓe wi kadi ko ɗum wonata wo kadi ha darngal daro ko debbo on jeeyi galle ɗen wo haysi tawi galle ɗen koye nokku ɓurɗo seerude ɗe sooɗaɗe darna wo ɗum siko ko nakiri sa faala hara ko kippe ma ko lambanji ɗe sooda ɗe darna hara ko étage kadi waɗa gorko on ko valisi munkum woni ndarude yaltaya la si ɗum ɗo dambama e diina kan diina tunayi kakalaɓay e haqqillaji yimɓe ɓe ko ɗum si tawi ɗum ɗo hato jinniki san tertagol kala ko fewndi laɓɓinana ɗum ɗo julɓe ɓen ɗum ko subaha bonɗo ni ɗo ko subaha hulɓiniɗo ni si ɗum ɗo dambama e diina kan diina yo laaɓu e haqqillaji yimɓe ɓen yo haqqillaji yimɓe ɓen yiɗu ka diina wowlay ka sifa ɗum e jawle yimɓe ɓen e haqqeji yimɓe ɓen ɗum no metti fi joni noon kala ko pottinta yimɓe ɓen e diina kan no waɗɗi ka pottinen ɗum
ɗum yaha to yimɓe ɓen hettoda e diina ka en faami faamu cernaɓe ɓen ɓe maaki ko ni allahu on wi'i wo ko ni kadi qur'ana on addiri wo ko fii honɗum joomi men wi'ani taɓe yaltu wata ɓe yaltine wo ko ɓayri joomi men hino andi si debbo on jibini ɓiɓɓe gorko on seerimo si o yalti haray alaka o yaada e ɓeeɗo ɓiɓɓe fof o wonoya on yi angal faamugol fiɓu on ɓeydi feeñude ɓe ɓiɓɓe hombo jeyi ɓe ha debbo on naɓora ɓe konto naɓorta ɓe na baba maɓɓe wondata e maɓɓe loopal ngal kadi ɓeyda hibbede ndiyan ɗo tawi a daroto tummortoɗa yana o wi ko ɗum woni illa o tawi noon wiɗen faandude maɓɓe ɗen en tuuma ɗum kono faamu nguɗo ngu sella ka sharia allahu subhanahu wa ta'ala fi honɗum alqur'an imamu suyuti rahimahullah ɓe maaki kala yowluɗo ka deftere allahu subhanahu wa ta'ala hara o anda luga o anda nahaw o anda sarf o anda balaga ko ɗiɗole qur'ana mooɓidira tippi si o hawriti e sawaba haray mo mari bakkatu si o falji kan o naatoya yiite ko waɗi qala bima la ilma lahu bihi o anda ɗum sen nani konnguɗi ɗin en taway fannu wiyeteɗon usulul fiqha luɓata e majji mustalahul hadisi kan sen naatoy e nder en taway ɗum ɗon kadi ala ton ɓe wi noon man hurimal usul si neɗɗo wi faamay diina janngata usulul fiqa janngata fiqa karan o faamirta nguuɗo faamu hay mo annda diina few sa wimo ene ɗum ɗo no selli ka diina o haawoto so suusali yeddude nde wote yo gorko yalto acca galle mum accana debbo mo jombi addi si en landi keɓe wi'i cernaaɓe jooni on wi'i si debbo on edda mum timmi koye gorko on ndaaru saakuhum munku jooni ko adduno ton kon fof ko kanko jeyi jooni kergal ngal gatti fof kadi heddinanimo saakuhum tun ko kanko sooduno danki kanko sooduno almoir kanko naaduno frigidaire kanko naadi courant kanko naadi kulla shay'in jooni kergal ngal ɓay edda on timmi jooni ko saakun kun tun islamu dagintinanimo kadi nder ɗo ko townata kon ko ɗum o ɗettata o yaha ɓeyden ɓe landade wi'en si tawi jonɗe galle no jombi ɗiɗo no jombi tato no jombi nayo on wi'i o seeri gooto ko yo yalto acca galle ɗen heddiɓe ɓen honto ɓen wonata kañum ko ɗum ɓe wiyata koye ɓe yiltutu ɓen nawa ɗon feewa jaka ɓayri sertugol e oɗangol raɗata ko ɓeeɗa ka joni noon si tawi gorko on koyo yaltu ɓe watti ɗon ɓen ni heyi hay so ala mbuuɗi koyo yaw o luwoya yaasa ko yaltu tisan gila ɗo debbo on jeeyi galle ɗen o jeeya galle ɗen ɗum no wawi addude fitna molna ɗum o debbo koye galle iwi ari ɗo so wawali wonde ɗo koyo hewtintino e ɗen galle fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan ma mana tasrih nattugol ha hewtitoya no labira ɗum wiyete tasrih ene si ngal damal udditama wiyama ko ɗum islamu addi ko hombo suusata jombude ha galle mum perɗa ɗa jombude debbo mo a andano wayi a andano ardata a anda ka sakkitoroyta ɗa andi gila fuɗɗiɗa fi kun galle hum si o porgitiɗo ɗa andi haray o jeyiɗe debbo a yondinata koye rewɓe ene e ngala faamude ko wona wolede ko ene rewɓe fof iwata haqqille ma iwa e ɓernde ma few ko waɗi heyi mawɓen ɓe maaki sadaka kufune okkede watto no moƴƴi kono ko so yarata ngandi ni na ɗum haray taɓe okke yoɓe okke ɓeyu si o jaɓali wonde tun on serti ko ya yalto hetta galle ɗen duuɓi jeluɗa andiɗa dawde fi kun galle hu
ɗa anndi no heɓirɗa kun tummu ɗa anndi no gollirɗa saaku siman saaku ɗiɗi saaku tati pirki seeɗa korto kartare joni ni no woodi hay ko timmali taw yahu andano o debbo wayi ene jombugol accatamo siɓɓe si ɗum dambama islam ene sen o gandi nde toɓɓere sen jokki bone nde en gaynata haka nde haaɗi fasade nde on no janɗi e umma islamiya on yo allahu on dandu en faamude islam no addi sifa ɗum islam adda ɗum sew islam ko addi ko ya addumo jogoroɗamo no moƴƴiri wondiron no moƴƴiri moƴƴoɗa e makko si on wawali sakkitade wondude etoɗa ha moƴƴoɗa e makko o hewtitiroya ka maɓɓe no moƴƴiri aranomo o kadi aritanamo ka maɓɓe ɗum ɗo islamu addi si ɓe ɗetti noon aya on ɓe nattiɗa hato jinnayi ka janggen aya on ndaren karamo koɓe ɓurɓe moolanede yondinorede faamu mum ka qur'an kon ɗum kamɓe ɓe firi o aya si tawi enen muynuɓe pularngal en lurri e ɓeɗo faamugol aya qur'an haray ko ɓe torantoɗen peewal e kawral e ko ɓe faljuno kon ka ko enen yiltitorto ɓaaw haray ko enen falji ka awa aya on ka joomi men wiɗon wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna taw yaltimɓe ka cuuɗi maɓɓe dey wala yakhrujuna wata ɓe yaltudey kamɓe kadi illa an yatina bi fahishatin mubayyina imamul mufassirin awwalu man jama at-tafsir woni imami abi ja'far ibn jarir at-tabari ɓe maaki wala yakhrujuna wala tukhrijuhunna ɗiɗo ɗiɗi ko hatta tanqadi iddatuhunna ko ha edda maɓɓe on timma harminana ɗon yaltingol ɓe harmani ɓe yaltugol ko atto edda on timmude si edda on timmi koyon walluɓe ɓe hewtitoya ka maɓɓe ko ɗum imame abi ja'far ibnu jarir at-tabari firti si a lundike ɓeɗo firo haray a attaki ɓe ndarande haray a yondinori ko firananoɗa ko en andi ɗum yondinortake bal imam ibnu jarir at-tabari ɓe eggi ka tafsir maɓɓe ɓe wi ko komi wi'i ɗo ko ɗum woni ko ibnu abbas turjuman al-qur'ana ko firi kon ay joni lundagol ngol hewtoyi sahabaɓe joni men wi'i fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw si on gonɗini on famiri no ɓe sahabaɓe gonɗiniri famiri ni haray on feewi so on ari noon on lundike faamu ɓey mum e qur'ana e sunna haray on to fokkito ɗum ibnu abbas wi hiyal mutallaqa ko on sonnajo seeraɗo himo ka edda la takhruju min baytiha taw yaltuka suudu makko dey ma dama li zawjiha alayha raja'a fannima moodi makko no mari haqqe e artirgol mo hara kadi wa kanat fi idda hara himo e nder edda makko on intaha kalamu ibnu jarir en yiiɗo ɓeɗo ɓe makali ko debbo je sunnu en aroya yiwgol yeeso ɓurɓe laɓɓinde subuha hiro ngon ko honto iwri woka ka jomumen wiiɗa la tukhrijuhunna min buyutihinna wo jomumen wiye buyutihinna o kiiɓe cuuɗi ɗin e woyi no yurmi fulɓe fuuta ɓen wo mo ala kono yurmi waawi mo janga ko labingol waawi non jandi naare imam ibnu kathirin rahimahullah ko ɓeeɗo woni ɗimmo ka ahlu sunna wal jamaa firoɓe qur'an ko waɗi ko imam ibnu kathirin ari waɗi talkhis tafsiri imam ibnu jarir at-tabari nden ɗon ibnu kathir ko talkhis ndeeɗa nde ɓe firi haa ɓe hewti ɗo la tukhrijuhunna min buyutihin wala yakhrujuna illa an yatina bi fahishatin mubayyinatin ɓe maaki tafsir maɓɓe on tahta hadihi l aya ɓe maaki ay fi muddati l idda ta on yaltimɓe e nder dumunde edda on acceɓe ɓe wonaka cuuɗi laha haqqu sukna mo mari haqqe honneede ala zawju e dow moodi makko ma damat mu'taddatan minhu ma dama himo eddini e edda oɗo gorko wo fa laysa lirrajuli an yukhrijaha gorko on hananamo nde yaltinta oɗo debbo wala yajuzu laha aidan alkhuruja daganta ko sonnajon kadi ka wippito o yalta o yaha
edda on timmali ko waɗi li annaha mu'taqala ko tongiraɗo li haqqi zawj sabu haqqe gorko on no gasa gorko on artira aidan. Intaha kalam Ibnu Kathir. en yiɓeɗo kadi kaka edda no wolude yaltugol ngol. Imamul Qurtubi ɓe maaki ko ɓeɗo jokki qur'ana on ka alif ha ya kala aya fiqhu al ayatul ahkam kamɓe atti moɓirde ɗum sifa oɗo moɓugol ɓeyninde aljami'u li bayani ahkamil qur'an. ɗo ko ñawoje ɗen ɓe immini ɓe kamɓe ɓe maaki ka tafsirul Qurtubi firgol oɗo aya la tukhrijuhunna min buyutihinna hinna on ɗon ɓe maaki laysa li zawj hanana gorko on an yukhrijaha nde o yaltinta sonnajo on min maskanin nikahi nokku kaw hoɗuno ɗon fewndo o resa ma damat fil idda fannima edda on no heddihimo ka edda makko. Wala yajuzu laha daganta ko sonnajo on kadi alkhuruju yaltugol aidan woli haqqi zawj sabu gorko no mari haqqe e makko daganta ko sonnajo on ka yalta illa li darura sina hara ko lorra zahira feñuka wo fa in kharajat si sonnajo yalti ka suudu fewndo edda on tawi o timmali asimat o bakkondinne. Wala tanqati'u al idda edda on kadi taƴata warraji'iyya artirgol mo ngol kadi haɗatake hayska ka babe makko o waɗoy edda on si modi makko falama mo artirde edda on timmali o yahanaymo ton o artiramo so wi mi artiri ɓe jaɓali ko ɓeygu makko jooɗi ton taƴata few. en andi ko woɓɓe maƴata ɗon wiya men joɗɗinimo edda men jatti ɗum ko haala rewi ɗon kulla jamman ɗum alaka iwri alaka yehi. Alladi biyadihi uqdatu nikah ko modi makko ko on arno wi resinela wi ɗon men resinima ceerno haygol konngol ngol tuttuɗa ɗo o tuttoyewa ngol harano laaɓi mi jonniti on mi seeri si hetta hay sa daasimo hay sa sokoyimo so wiyali mi jonnitima ceerno ko ɓeygu makko min jatti min joɗɗini edda min okkitiri on humi dewle ɗi ɗum ala o jonnite. en andi Imamul Qurtubi ko ɗum ñaawde ɗo edda on taƴata artirgol ngol kadi taƴata tuma faala o artira fannima edda on gasali ɓe maaki noon ko ɗum ɗo woni aya on maana aya on ɓe maaki ko fi honɗum joomi men wi'ani la tukhrijuhunna min buyutihinna. Imamul Qurtubi ɓe maaki wa hadha ma'ana idafatul buyuti ilayhinna ko ɗum ɗo woni ma'ana dambugol cuuɗi ɗin e maɓɓe wo dambugol ɗo cuuɗi ɗin e maɓɓe ko honɗum ka qawlihi ta'ala wa qarna fi buyuti kunna ñiiɓe ka cuuɗi moɗon wa ka qawlihi wadhkurna ma yutla fi buyuti kunna ka cuuɗi moɗon min ayatillahi wal hikma. Imamul Qurtubi ɓe wi oɗo kunna oɗo hinna oɗo kunna ɗuuɗi kon woni maana ɗum ko kamɓe jeyɗi cuuɗi wano ɓe karamo ko ɓeɗa faamiri ka ko honɗum ɗum ɗo firtata ɓe maaki fa huwa idafatu iskanin wa laysa idafatu tamlikin. ɓe maaki min buyuti hinna ko dambugol honnugol ɓe ngol ɗon ha edda on timma wana dambugol jeytingol ɓe cuuɗi ɗin. enen nde joomi men wi'uno wa anna al masajida lillahi sikki ɗo huuɓiti ka se wiɗo juulirde nden Madina masjidur rasul ko nelaɗo jeynde na hombo jeyni eyi noon en waɗi idafa on e maɓɓe kono ɗon ko idafa honɗum tashrif wona idafa tamlik ko joom men jeyi juulirde sonnajo ngal damal so udditama ɗum haray no newi ka galleji heɓire ɗum haray no newi la ilaha illallah yo debbo heɓu galle ɗum haray newi ke imo ndaarude ɗo ɓurɗe gollade wo o deɓuri ha on jomba mo o yaha o huɓɓa yide so huɓɓinge nge huɓɓi o yaha haɓɓa sawdu ɓeya o luwina o jooɗo o deƴƴa e hakkille yo Allah hon dandu en dambude sifa ɗum e islam fal islamu bari'u min hadhihi al afkar islam no dande sifa ɗi miijoji
ko ɗum si imamu Shawkani kadi ɓe make ka tafsir maɓɓe ay allati kunna fiha ɗin cuuɗiɗi ɓe wonno e mum inda talaq fewndo ka ɓe ceera ma dumna fil idda fanni ma hiɓe ka edda wa adafa al buyutu ilayhinna wo joomi men dambi cuuɗi ɗin e sonnaɓe ɓen tawi noon wahiya lil aswaj ko li aswajihinna ko rew modiɓɓe maɓɓe ɓen jeyɗigoy ko fiyon ɗum joomi men dambani ɗe maɓɓe awa wo ko li ta'kidin nahyi ko fiyo joomi men tentin haɗore nden wa bayani kamal istihqaqihinna lissukna fi muddati l idda koye joomi men tentin haɗugol yaltingol ɓe ngol e fiyo tentin handugol e maɓɓe honnede ɗongol yerko ɓe woni kon ka edda maɓɓe wata ɓe yaltine joni en andi ngoɗo firo wingo sonnaɓe jeeyi cuuɗi ɗi ngono lundi faamu ibnu abbas ngon ka ngono lundi faamu imamu ibnu jarir at-tabari ngo hingo lundi faamu imamu ibnu kathir hingo lundi faamu imamu al-qurtubi hingo lundi faamu imamu Shawkani ko ɓeeɗo non woni hooreɓe firoɓe qur'ana ɓen awa en andi ngo firo sella ka ngono selli ngongo sella ngongo sella yo Allah hon sellin faamuji ɗi ɓe ari ɓe dallinori hadis oɗo wiyeteɗo ɓay ɓe coki ha muusi ɓe tawi ɓe tigiri haqqille ɗen de jaali ɗon wona ɓe landere ɓen usari o jeeya galle ɗen tawi ɗon no satti kono ɓe ñoƴƴi ɓe wi ko kanko ha dargal daro wimami debbo jeeyi galle ɗen ɗum udday hay jombugol ɗum accay hay resingol ye ko bone molnaɗo ni ɗum ko bone janoni wo Fatimatu bintu Qaysin wo nelaɗo on makannomo ta o yaltu kono ha joni nawnar ne heyi ko wotere jomumen haɗiɓe ɓe yaltu nelaɗo haɗiɓe ɓe yaltu moƴƴuɓe ɓen fof faamiɓe haɗa yaltugol e yaltinede kono ko fi muddatil idda la ba'dal idda ko fewndo idda on wona si idda on gasi si edda on gasi ene o ko ɓeygu makko hande kadi no selli ka ɓe weddodo e samur goto wona ɓeygu makko ni sellay ka o yaltina oya ka suudu ka o woni lowde ɗon ɗo andi ɗum ko bone molanaɗo ɓe addi ɗo si ɓe landama ɓennama joni ceerno o debbo arka o gorko tawi o gorko ko luuɗo appartement hiɓe loosi ɗon joni noon o seerimo edda timmi joni noon gorko on jeeya galle ɗen kombo maɓɓe kadi yaltata ɗo yoɓe yaltiniɗo kadi goɗɗo gorko on jeeyaɗe ɗo galle o yoɓay woni luwata joni ko hombo kadi yaltata ɗo ha joni ko tawanoɗo on adduɗo on ka ko arɗo tawi on hombo yaltinte arɗo on ɗum ngo miijo ngo en anda honto ngo iwri ngo hay no metti sifade Allah subhanahu wa ta'ala sellin faamuji ɗin ɗum ɗon woni toɓɓere aranere nden yo siɓɓe ɓen faamu gonɗon firongo sellaka sharia ngo sellaka di dambude e diina ka sellata kadi ngo dambe e qur'ana on sellata kadi ngo dambe e ko joomi men faandi kon ɗiɗo fof sellata kadi ngo dambe e ko joomi men faandi kon ɗiɗo fof sellata kadi ngo dambe e ko joomi men faandi kon ɗiɗo fof sellata kadi ngo dambe e ko joomi men faandi kon ɗiɗo fof laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal